Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On s'intéresse aujourd'hui aux identités remarquables et précisément comment les rédiger et les apprendre facilement. إذا سنهتم اليوم بكيفية حفظ المتطابقات الهامة بطريقة رياضية d'une façon mathématique. إذا كيف كيعرف الجميع أن A plus B le tout au carré égale à A au carré plus 2 fois A fois B plus B au carré. Mais la plupart des élèves ne connaissent pas comment avoir ce résultat tout seul. Aujourd'hui, on va voir cela. Donc avant, on va voir si on a A puissance n. Donc, la leçon de les puissances القوى عندي A puissance n à quoi est égal? Égal à A fois A fois A etc. fois A fois A fois A. شحال من مرة غادي نبقى ندير هاد A؟ دونك هاد A غادي نديرها عدد المرات هاد n. يعني إلا كان عندي n égal à 2 c'est A au carré غندير غير جوج مرات A. A fois A. A puissance 3 égal à A fois A fois A. ثلاثة المرات A. Donc A puissance n égale à A fois A fois A n fois يعني عدد المرات n اللي هي l'exposant ديالنا. كمثال على ذلك مثلا خديت A puissance 3 كما قلنا égale à A fois A fois A et A puissance 2 égale à A fois A. هاد les concepts de base sont très importants يكونوا عند التلميذ. إذا بعض المعلومات اللي التلميذ خصو يكون حايز عليها هما des astuces qui sont très importants pour pouvoir résoudre des problèmes de maths. D'accord? إذا لاحظ معايا عندي A au carré هي A fois A. هذه هي لا باز. شحال درناها من مرة؟ درناها جوج مرات. هيا دو فوا. كذلك بالنسبة لنا في l'identité remarquable ديالنا nous avons A plus B le tout au carré. لا خدينا A plus B le tout au carré كوا est égal. إذا هاد العدد اللي هو A plus B راه هو كأنه عدد واحد. سميناه مثلا غنسميه A. دونك A plus B خديناه سميناه واحد grand A. دونك A plus B au carré هي A H au carré كوا est égal. هي A fois A. كذلك A plus B au carré راه هي A plus B. الأساس اللي عندنا شحال غنضربو مرة؟ جوج مرات. A plus B في A plus B. Je crois que c'est clair. C'est bon. Ou X plus 2 le tout au carré quoi est égal à X plus 2 facteur de X plus 2. إذا بالنسبة للتلامذ اللي كيصعب عليهم هذا الأمر هذا دونك سهل أننا نخرجوا بهذه الطريقة. سي بون. A plus B le tout au carré هي A plus B facteur de A plus B. إذا نشوفوها في l'exemple ديالنا. A plus B au carré قلنا هي A plus B facteur de A plus B. نفس العدد هو أس 2 هو العدد فوق. إذا في الدرس اللي فات ديال ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون كنا شفنا هاد النوع ديال العمليات هذا سي ان برودوي دو دو سوم. لا بروميير سوم اي لا دوزيام سوم. دونك غناخدو الأ نخدموها مع الأ ومع البي. بما أن عندي هنا الزائد زائد زائد وهنا زائد فالعملية غيكون فيها غير الزائد. دونك A fois A c'est A au carré plus A fois B c'est AB plus B fois A c'est BA plus B fois B c'est B au carré كوا est égal. كنلاحظوا كيف قلنا في الدرس اللي فات أنه ما يمكنش نجمعوا إلا الأعداد اللي هما من نفس النوع. كنلاحظ بأن AB
راه هي BA. لأن A fois B راه égal à B fois A puisque la multiplication est commutative. يعني أن مثلا عندي 3 في 4 شحال تعطينا 12 ولا قلبناهم 4 في 3 غتعطينا 12. إذا AB راه هي BA. C'est pour cela que AB plus AB هي 2AB. AB plus BA هي 2AB. دونك غنرجع ل A au carré لأن ما عنديش شي عدد نجمعو معاها. AB plus BA c'est 2 fois AB يعني 2AB. هاد B au carré غنرجعها plus B au carré. Donc A plus B de tout au carré égale à A au carré plus 2 fois AB plus B au carré. C'est bon. Donc ناخدو un petit exemple. ناخدو un petit exemple. عندي A plus B le tout au carré. خديناها بالطريقة ديال الحفظ اللي حافظ A plus B au carré égale à A au carré اللي هي 3 au carré plus 2 fois A. شنو هي A عندنا؟ A راه هي 3. إذا 2 fois 3 fois B عندي شنو هي X. C'est bon. 2 fois 3 fois X plus B au carré. B هي X. Donc plus X au carré égale 3 au carré c'est 9 plus 2 fois 3 fois X. 2 fois 3 c'est 6 fois X. C'est 6X plus X au carré. Donc le résultat c'est 9 plus 6X plus X au carré. On a le même exemple. 3 plus X le tout au carré. Quoi est égal؟ إذا الطريقة اللي شفنا في هذه الحصة هذه عندي هذا العدد au carré égal à هذا العدد فخوه. إذا c'est 3 plus X facteur de 3 plus X. C'est bon. Égal. Donc عندي produit de deux sommes 3 غنخدموها مع 3 ومع X ثم الإكس مع 3 ومع هذا الإكس. 3 fois 3 c'est 9 plus ديما تكون عندي الملاحظة بما أن عندي كلشي بلس دونك مبقاش عندي الإشكال أنني نحضي مع لي سين ديالي باسكو كلشي غيكون بوزيتيف. 3 fois 3 c'est 9 plus 3 fois X c'est 3X plus X fois 3 c'est 3X. ما نديروش X3 لأن دائما كنسبقو العدد على الحرف plus X fois X c'est X au carré. C'est bon. Égal 9 هي رجعت لبلاصتها. عندي 3X plus 3X بما أن عندي زائد ناخذ هنا زائد. العملية نقوم بعملية الزائد 3 زائد 3 سي 6 والإكس بيان سور لأن 3 ديال التفاحات زائد 3 تفاحات هي 6 ديال التفاحات بلس إكس أو كاري دونك 9 بلس 6 إكس بلس إكس كاري. إذا اللي حافظها مباشرة مزيان، اللي نساها دونك عنده الحل باش يوصل لا سوليسيون ديالو. سي بون. ناخدو la deuxième identité remarquable. Nous avons A moins B le tout au carré, quoi est égal A au carré moins 2 fois A B plus B au carré. إذا كيف لاحظنا في الأولى عندي هنا A plus B دونك إلا كان عندي l'identité اللي فيها البلوس راه غتكون هادي بلوس وهادي بلوس. إلا كان عندي l'identité اللي فيها لو موان غتكون هنا موان وهنا بلوس. دونك A au carré moins 2 fois AB plus B au carré. C'est bon. نفس le travail اللي درنا l'identité الأولى on va le faire pour la deuxième identité. Nous avons A moins B le tout au carré. Quoi est égal كيف قلنا بأن A moins B le tout au carré égale à H égale à A moins B facteur de A moins B. أن العدد A moins B au carré هو العدد A moins B فخوه. C'est bon.
Donc a moins b le tout au carré, c'est a moins b facteur de a moins b. هنايا نحضيو مع les signes ديالنا parce qu'on a plus ou moins, plus ou le moins. Donc c'est un produit de deux sommes. دائما كيف قلت لكم بأن a moins b راه c'est une somme. علاش؟ لأن a moins b est égal à a plus entre parenthèses moins b زائد الناقص كيعطيني الناقص. وبالتالي فهذا c'est une somme entre a et moins b. دونك بحال هاد النوع ديال برودوي دو دو سوم شنو كنديرو؟ هاد لو تيرم الاول هي ا غنخدمو مع الأ ثم مع البي، وكذلك هاد البي مع الأ ومع البي مع مراعاة الإشارات ديالنا. بلوس والبلوس كتعطينا بلوس، ما نكتبوش لأن في بداية الحساب ديالنا ا فوا ا سي ا او كاري. دونك دابا الأ غنخدمها مع هاد البي، اون في اتونسيون او سين، بلوس ديال هادي مع لو موان كيعطيني لو موان زائد الناقص كيعطيني الناقص. ا فوا بي سي ا بي. سي بون. دابا غندوزو لهاد البي مع هاد الأ، الناقص والزائد تعطيني الناقص. بي فوا ا سي بي ا. غندوزو البي مع هاد البي، الناقص والناقص تعطيني الزائد. سي بون. و بي فوا بي سي بي او كار ايكال. كنلاحظوا بان عندي راه ا بي راه هي بي ا. سي بون. كنشوفوا لو سين ديالنا اللي غناخدو. دابور هاد ا او كاري غنرجع لبلاصتها اللي ما عنديش شي عدد ا او كاري باش نجمعها مع بعضياتهم. الاشاره ديالنا هي اشاره الناقص. العمليه عندي الناقص والناقص تعطيني الزائد، اذا غنشدو ا بي زائد ا بي، بويسكو بي ا راه هي ا بي، اذا ا بي زائد ا بي هي 2 ا بي. بالطبع بي au carré ما عندهاش ماش تخدم، donc je vais la rendre à sa place. On va prendre un petit exemple sur l'identité a moins b le tout au carré. Donc on va la travailler des deux façons، façon ديال اللي حافظ وفاصون ديال اللي تيخرجها هو الراسو. دونك اللي حافظ مثلا غناخد x moins 3 le tout au carré est égal. Donc a moins b au carré égale à a au carré, x au carré, moins 2 fois a, 2 fois a, il y a x, fois b, il y a 3, plus b au carré. b, il y a 3, donc c'est 3 au carré. Quoi est égal? X au carré, moins 2 fois 3x, donc 2 fois 3 c'est 6, x. C'est bon, plus 3 au carré, c'est 9. Donc, d'une factorisation وصلنا ل1 développement. C'est bon. غناخدو le même exemple ولكن بالطريقة الأخرى. x moins 3 facteur de x moins 3 quoi est égal. On a x moins 3 le tout au carré, il y a x moins 3 facteur de x moins 3. C'est bon. x مع x كتعطيني x au carré. x مع هاد 3 زائد والناقص تعطيني الناقص. x fois 3 c'est 3x. غنخدم هادي دابا مع الاكس، الناقص والزائد اللي ما باينش كيعطيني ناقص 3 في اكس سي 3 اكس، ناقص 3 في ناقص 3، ناقص في ناقص كيعطيني زائد 3 fois 3 سي 9. دونك جوغي اكس كاري غنرجعها لان ما عنديش ان نومبر دو لا ميم فامي ديالها. هنا عندي 3 اكس وهنا 3 اكس، دونك يمكن نجمعو بعضياتهم. اولا ناخذ الاشاره ديالي سي لو موان، كناخذ العدد الكبير هو اللي كناخذ ليه الاشاره، وملي تيكونوا مقادين راه دائما غيكونوا عندهم ميم سين، ولا كانوا سين ديفيرون وما بحال بحال راه بيان سور سي زيرو. موان 3 اكس بلس 3 اكس سي زيرو، مي ايسي نو افون موان 3 اكس موان 3 اكس، لو سين سي موان. العمليه اللي غنقوموا بها لوبيراسيون كون فا فير سي لو بلس، ناقص والناقص تعطيني الزائد، اذا 3 اكس زائد 3 اكس راه هي 6 اكس، ثم بلس 9 اون فا لا روندر ا سا بلاص، وبالتالي كنحصلوا على نفس لو ريزولتا اللي عندنا هنا. x carré moins 3x, x carré moins 6x plus 9,
et x carré moins 6x plus 9. Partons maintenant à la troisième identité et la dernière. Nous avons ici a moins b facteur de a plus b, quoi est égal a au carré moins b au carré. Mais on va voir comment les faire tout seul. a moins b facteur de a plus b, donc on dit a fois a, c'est a au carré. ثم a مع هاد b plus plus, غادي ندير bien sûr هنا plus a fois b, c'est ab. دابا غندوزو نخدمو b مع هاد a, donc عندي الناقص والزائد تعطيني ناقص b fois a, c'est ba. C'est bon. ندوزو لهاد b مع هادي، دونك ناقص الزائد تعطيني ناقص b fois b، c'est b au carré. كنلاحظوا ان هاد جوج الاعداد هادو ce sont des nombres opposés، اعداد متقابله، بحال عندي زائد 4 ناقص 4 تساوي صفر بيان سور. نخدموها بالطريقه ديالها العاديه بالنسبه اللي ما فهمش كومون ils ont fait. عندي هنا الزائد والناقص تعطيني الناقص، اذا العمليه نقوم بها عمليه الناقص، غنشدو 4 ناقص 4 سي 0. كذلك عندي هنا AB plus AB moins BA، كنعرفوا بأن BA هي AB لأن A fois B كما قلت في المثال الآخر 3 في 4 12 و 4 في 3 كذلك 12، غتولي مثلا plus 12 moins 12 égale 0. Donc هاد plus AB moins AB sont des nombres opposés, donc on va les simplifier. C'est bon, ça reste H بقى لينا A au carré moins B au carré. C'est bon. Prenons un exemple. هذا التمرين هذا عندي مثلا 2x moins 1 facteur de 2x plus 1. ديما عندي a وال b نفس العدد a نفس العدد b، هذه moins وهذه plus، donc c'est une identité remarquable. a moins b facteur de a plus b quoi est égal. إذا كاين اللي يمكن يديرها مباشرة لأن هذه كتبان لي بأن c'est une identité remarquable، donc on va les faire de deux façons. مباشرة a moins b a plus b شنو هي a au carré و a عندنا هي 2x، donc c'est 2x كلها au carré. faisez attention انك تمشي دير الكاري غير الاكس فقط، non c'est a عندي هنا هي 2x، c'est a au carré، a هي 2x، donc ce sera a au carré moins b au carré. b عندي هو 1، donc 1 au carré à quoi est égal 2x au carré. 2x le tout au carré راه هاد الجوج غتاخد حقها من الأس كتولي 2 puissance 2 اللي هي 4، و x غتاخد حقها من الأس ديالها غتولي x puissance 2، donc c'est 4x au carré moins 1 au carré c'est 1. Donc le résultat final c'est 4x carré moins 1. غنشوفوها بلا deuxième façon. C'est bon. عندي 2x moins 1 facteur de 2x plus 1 quoi est égal. donc غنخدموها عادية بالنسبة للتلامذ اللي ما بانتش ليه. donc 2x غنخدمها مع 2x، 2 fois 2 c'est 4، x fois x c'est x au carré. غنخدمو 2x مع 1، 2x fois 1 c'est 1، إشارة plus le plus c'est plus، donc 2x fois 1 c'est 2x. غنخدمو هاد moins 1 مع 2x، الناقص مع الزائد تعطيني الناقص pardon، donc moins مع le plus كيعطيني le moins. 1 fois 2x c'est 2x. نخدمو ال 1 مع ال 1 اللي هنا، ناقص الزائد تعطيني الناقص، 1 fois 1 c'est 1، donc égal 4x au carré غنرجعها لبلاصتها لأن ما عنديش شي x carré مع من تخدم. كنلاحظوا هادو ce sont deux nombres opposés. C'est bon, c'est plus 2x moins 2x c'est 0. غتمشي هاد 2x مع 2x غتبقى 4x au carré moins 1. Et comme ça, nous venons de mettre fin à
cette séance. J'espère que cela vous a intéressé. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Et n'oubliez pas de mentionner votre chaîne.